Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya sudah memverifikasi data pada pasien A. Pada pasien A akan dilakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada dan diajarkan untuk efektif. Di sini saya sudah mencuci tangan dan sudah mendekatkan alat di dekat pasien. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi Ibu. Pagi. Apakah benar dengan Ibu A? Iya. Boleh saya lihat gelang identitas Ibu? Iya boleh. Oke, benar ya Bu. Perkenalkan, nama saya Arina, mahasiswa praktek dari Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Purwokerto. Saya dinas dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Bertugas untuk membantu dan merawat ibu. Sesuai program hari ini, ibu akan dilakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada dan saya akan mengajarkan batuk efektif dengan tujuan agar ibu bisa batuk secara efektif dan nafas ibu kembali secara normal. Prosedurnya, saya akan memposisikan ibu terlebih dahulu dan saya akan melakukan auskultasi, clipping, dan vibrasi. Waktunya sekitar 15-20 menit ya Ibu. Apakah Ibu bersedia? Iya. Baiklah, apakah ada yang mau ditanyakan Ibu? Tidak. Jika tidak, bisa kita lakukan sekarang Ibu. Iya. Sebelum saya melakukan tindakan, saya akan mengucapkan dulu Ibu supaya untuk menjaga privasi Ibu. Ibu, saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu dan memakai handphone. Baik Ibu, selanjutnya saya akan membantu Ibu ke posisi duduk. Ini Ibu. Baik Ibu, saya akan memakai stetoskop dulu ya Ibu. Selanjutnya saya akan melakukan auskultasi pada Ibu. Pertama-tama Ibu menarik nafas dan jika bila Ibu menghembuskan nafas, Ibu bilang aku duduk ya Bu. Iya. Baik, mulai ya Bu. Iya. Tarik, hembuskan, tarik, hembuskan, tarik, tarik, hembuskan. Kemudian saya akan melakukan auskultasi di bagian punggung ya Bu. Iya. Tarik, hembuskan, tarik, hembuskan, tarik, hembuskan. Pada bagian ini ada sakit atau tidak Bu? Iya. Susah. Tadi di bagian sini ya Bu yang sakit. Iya. Saya tepuk-tepuk dulu ya Ibu. Baik Ibu. Ibu, kemudian saya akan memberikan Ibu air hangat supaya dahak pada Ibu encer ya Ibu. Baik Ibu. Baik Ibu, kemudian saya akan memasang perlak terlebih dahulu. Permisi ya Ibu. Dan kemudian saya akan memasang handuk ya Ibu di bagian leher Ibu. Ibu, kemudian saya akan memberikan Ibu bantal untuk dipeluk ya Ibu supaya Ibu lebih nyaman. Apakah posisi ini nyaman Ibu? Iya nyaman. Saya mulai ya Ibu. Iya. Tarik nafas. Tarik nafas. Keluarkan. Tarik nafas. Keluarkan. Selanjutnya saya akan melakukan gerakan vibrasi yaitu menggetarkan di bagian punggung Ibu ya Ibu. Iya. Saya mulai Ibu. Iya. Tarik nafas. Hembuskan.
Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Baik Ibu, selanjutnya saya akan mengambil badan Ibu ya. Ini Ibu. Kemudian saya akan melakukan tindakan vibrasi dan clipping pada bagian dada Ibu. Ini Ibu. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Dan kemudian saya akan melakukan tindakan vibrasi, yaitu menggetarkan di bagian dada Ibu. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Baik Ibu, saya sudah melakukan tindakan fisioterapi dada. Kemudian saya akan mengajarkan Ibu batuk efektif. Pertama, Ibu akan menyilangkan tangan Ibu. Tangan kiri di atas, tangan kanan di bawah Ibu. Baik Ibu. Nafas selama 3 kali ya Bu. Setelah hembusan terakhir, batukkan ya Ibu. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Ibu, saya akan membantu tangan Ibu ya ke posisi semula Ibu. Selanjutnya saya akan memberikan Ibu air hangat Ibu. Dan kemudian saya akan mengambil handuk dan terlaknya Ibu. Berhenti Ibu. Kemudian saya akan melakukan auskultasi kembali ya Ibu pada bagian dada Ibu dan punggung Ibu, supaya mengetahui dahak Ibu sudah kembali normal atau belum. Tapi Ibu tidak usah mengatakan tujuh ya Ibu. Saya mulai Ibu. Nafas. Nafas. Kemudian saya akan melakukan auskultasi kembali pada bagian punggung Ibu. Tarik nafas. Tarik nafas. Baik Ibu. Kemudian saya akan memposisikan Ibu ke posisi semula Ibu. Ini Ibu. Bagaimana perasaan Ibu setelah dilakukan tindakan fisioterapi dada dan setelah saya mengajarkan batuk efektif? Lebih enakan. Lebih nyaman? Apakah ada yang ditanyakan Ibu? Tidak. Ibu, nanti besok saya akan kembali lagi ke sini untuk mengecek tanda-tanda kita pada Ibu. Jika Ibu memerlukan bantuan saya, Ibu bisa mengecek tombol di sebelah samping Ibu atau meminta keluarga Ibu untuk memanggil saya di ruang perawatan. Baik Ibu, saya permisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sudah melakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada dan telah mengajarkan batuk efektif pada pasien A. Setelah dilakukan tindakan, pasien A mengatakan lebih nyaman, lebih tenang. Dan di sini saya sudah mencuci tangan serta saya sudah membereskan alat. Kemudian saya sudah mendokumentasikan dan menandatangani di buku keperawatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Audio Jungle.